ХӀинца кхин поэт, Арсанукаев Шайхи. Шайхи сан юьртахо ву. Вайшинна къамел долуш, ахь элира, кхо-диъ де хьалха дагадогӀу? Шайхи кхайкхий, цуьнца цхьа передача дӀаязъе вай. Шайхи кхойкхура, дӀаязйира. Шайхи со юьртахо ву, болх бина а ву. И веданхой тамашийна бу, кхуьнаш валийта. И веданхой нах лаьцна ала ваьхьар вац, сайчара лаьцна. Хьуна цхьа хӀума дагадаийта. Веданхой тамашийна бу уьш. Веданар Гацаев СаӀид, Сулейманов Юсуп, Арсанукаев Шайхи, Кибиев Мусбек, Мантаев Валид, Минтяк Иван бохуш вара, оьрсийн поэт. Дукха бу-кх Веданахь, хӀора поэт вуй те аьлла, цхьа тамашийна юрт ю Веданахь. Царна юккъехь цхьа шатайпа седа хила летта Шайхи ву, и дац вай яздархойн союзан куьйгалхо боху, и-м кхана дӀавоккхур ву цига. Ну, поэт волчу дӀавоккхур ма вац. Воккхур вац. Поэт велахь ву, вацахь вац. Оцу Шайхи дуккха а иллеш, поэмаш суна хазахеташ ю, ахь элира, цхьа тамашийна стаг ву, цхьа эхь хеташ ву, иштта, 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 оьрсаша цхьа скромный олу цунах. Поэзи муьлхха цуьнан мохь бетташ шех лаьцна хӀума олуш юй? Мохь тоьхнаш шех лаьцна хӀума олуш ю. Вайшимма билгалдаьккхина дара, цуьнан цхьа дукха хенахь дуьйна, суна хетарехь, и илли долу цхьа 60 шерашкахь язйина ду моьтту суна. 65, 66 оцу шерашкахь язйина «Лаьа суна» бохуш цхьа илли. Делахь, ахь и аьллачуьра схьа а эр ду хьоьга, вай хӀун ду аьлча, Хьамзат, вайшиъ вовшашца цхьаьна Ӏаш хилча, вайга ладоьгӀуш нах бу. Вай, Шайхи санна верг, кхин санна волу кхин яздархо а, хьо ахь бехк муьлур кара бац суна, и тхан юьртара а олий, и цхьаболчу нехан даг чуьра озой хьа а воккхий, оцу цхьана юьрта охьавоссуш Ӏелла ду вай. Вай массеран а ву. Да, массеран а ву иза. Шайхи а ву, кхин берш бу массеран а. Цундела ас боху, хьал нехан даг чу дӀавижина стаг, нехан даг чохь волуш ваьржина стаг, гӀаттачу аьлла вуьсур волуш волу стаг, иштта ду, Хьамзат? Да, да. ХӀунда аьлча цхьаболчара олу, муьлхха соьга а олий хийла, вайн юьртан цӀе хӀунда ца йоккху ахь, вайн юьрт, вайн юьртарнаш олий. Бан бу, хӀинца хӀокху передача дуьйцур дац ас, ахь хьо Веданан цӀе йийцина ваьлла, хӀинца ас алда тӀаьхьа туттур ю, жимма хана хӀунда аьлча, массо а ярташ сайн хьоме хилар. Цундела и ас кхечаьрга а ала бохург ду сан иза, халкъ гӀарчӀ аьлла даг чохь волуш волу стаг цхьаволчо сан ву, сан ву, сан ву олий, цуьнан даг тӀера оззой нехан даг чуьра хьа а воккхий, гӀарчӀ олий дуьйхьна цхьа а вуьту. Амма вуьсур вац халкъе гӀар, вер вац иза. Шайхи, ас хьоьга элира, тамашийна стаг ву и Шайхи. Тамашийна. Ас хӀунда боху, хӀинца-м нахана бехк бац, неноша ма ву иза, дишни ма ву иза. Дийца, дийца, ахь аьлларг ловр ду. Да. Цундела ас боху, Шайхи маттана цхьа ас сой, сой, аси, ас дийр дарий, динерий бохуш, и ца дуьйцуш, Ӏатта хаза шена хууш долу цӀена, доцдийр цӀена стаг ву Шайхи. ЦӀена стаг. ЦӀена стаг ву. Дала цуьнан хан яхйойла, и болчунна, Дала и санна болу кӀентий вай Нохчийчохь ма эша болу. Иза, Хьамзат, ахь бехк ма билла, сан ву иза, тхан алдар ву иза. Алдар а ву, Чечанара а ву, Ӏонертара а ву, ГӀойтӀара а ву, Шелара а ву. Теркйистера а ву, Ламчура а ву. Лаьа суна массо а Ӏуьйре, маьлхан нуьра ца йогийла. Лаьа, лаьа, хӀорш Ӏуьйре, безам хьосташ йогийла. Лаьа, лаьа, хӀорш Ӏуьйре, безам хьосташ йогийла. Лаьа суна бӀаьсте йолуш байтахь бераш ловзийла, лаьа езар йолча вогӀуш кӀанта зезаг дахьийла, лаьа езар йолча вогӀуш кӀанта зезаг дахьийла. Лаьа суна гамо хьакъ наха шайх дӀайоккхийла, лаьа, лаьа, хӀора стаг ирсе бертахь вехийла. кӀант, ирсе бертахь вехийла. Лаьа суна неӀалт тӀамна кхайкхош массо а гӀаттийла, лаьа халкъий доттагӀалла къестош илли декийла, лаьа халкъий доттагӀалла къестош илли декийла, лаьа, лаьа хӀора стаг ирсе бертахь вехийла. Баркалла, Валик. Вон ца аьлла шайхис аьлли? Шу шайхис вон ца аьлла. Тхан шайхис вон ца аьлла. ХӀинца оцу лаьмнашкара охьа а воьссина, да? Охьа а воьссина. Теркйисте гӀур вай. ГӀур ву. Теркйистехь шу дас ламаз мича агӀор йоьрзур деш хиллера? Тхан нана хьошалгӀа яхча, дукха а дуьйцу иза. ХьошалгӀа яхча, тхан нана хьошалгӀа яхча, тхан да тӀаьхьа-тӀаьхьа юха-юха а дуьйцу аса иза. ХьошалгӀа яхча, чу ца вогӀуш, иштта йийна яа ма шел юьлуьйтуш, сагатдеш хилла тера дара цо бабкина. ТӀаккха ши де даьккхина цӀа еача, элира цо аса. Ахь хаьттина дела дуьйцу иза. Тхан нанас шен цецъяьлла, иштта хьажа, хӀета, кхин ламаз мичахь хӀоттар вай аьлла. Дера хаьа суна, сан нана, хӀара тхан да оцу нойрехьа дӀа а вирзина. ХӀоттар хӀинца хьо кхунна тӀе хьан йирчахь, хӀара къилба, хьошех къилба а диллира. ТӀаьхьа вайша цкъа ЧӀугӀ-Юрта агӀор хьожур ву. Хьожа, цигара ю тхан. Цигара мила ю? Ненан нана ю сан, Ӏаларо ю, вахьаре яхьара, аьчка тӀера ю. Аьчка тӀера ю. ЯгӀан тхан нана шен марзой болчу яханера кхин болу дечу. Ну, хӀинца и ма-дарра дуьйцур дац, дац. Чекхдаьлла. Мамакаев Эдуард вуй, цуьнан дешнаш ду «ЧардагӀа тӀехь» аьлла. «ЧардагӀа тӀехь». Цунах илли ду ахь даьккхина. Суна чӀогӀа хаза а хета илли, хьан массо а илли санна. Массо а илли санна, дуьхьал вала хестон дацара иза, но долуш дерг ду-кх. Эдуард цхьа шатайпа поэзи йолуш стаг ву. Ала мегар дарий аса ши дош? Дера мегар ду. Али. Суна оцу Эдуардех ши дош аса хӀунда эр дара аьлча, и дешнаш ладогӀа лаьара суна массо а кӀант, массо а стеган доьзал вуй, доьзал. Ден воӀ, массо а йоӀ. Эдуард Мамакаев, и алар хӀун ду суна аьлча, иза цуьнгахула массаьрга а бохург ду сан иза. Таханлерчу дийнахь вай цхьаьллиг цхьана яздархочо бехк ма буьллийла цара, цхьаьллиг цхьаммо яздархой буй цара? ДӀа дукхахберш боцуш бу вайн, буй уьш? Эдуард Мамакаевс шен да Ӏаьрби вуй, Ӏаьрби. Ӏаьрбин и Эдик ца хилчи, масала, и волуш дика ду, и ца хилчи, халкъ даг чуьра вужур вацара, вуссур вацара. Вацарий? Вацара. Делахь хӀетте и Эдик санна, сайн доьзалхо хир вуй хиъча, тахана со велча бен ца хетара суна. Делахь бакъдерг ду. Иштта ду иза, ас хӀунда бахьа иза? Дика кӀант иза хилла кхайкхаво. Иза, а? ХӀунда хилла аьлла дика кӀант иза? Хьажал, цкъа делахь шен юьртахь вехаш ву иза. Шен хӀусам, шен да ваьхна хӀусам, кхечу хӀусаме ваьлча, музей йи цо. И музей йина, и шен да цо хьал ца ваьккхича. Им лекха вара, шен сийлаллехь. Дала декъалвина стаг вара иза. Ву-кх иза, ву иза. ТӀаккха таханлерчу дийнахь ас боху, массо а поэт, йоӀ елахь йоӀега, кӀант велахь кӀанте. И эхь ду шуна, и Эдик санна ца хилахь. Ма войла-кх, суна а ма, сайнаг а ма вехийла-кх, ненаш а ма бехийла-кх, Эдуард Мамакаев санна хир бацахь ала валлара со. Делахь, нийса боху. Нийса боху. Иза тӀетоха хӀума дац. Ас хӀунда боху иза, вайшин передача, иллиш вайн пластинка юьллий, локху, олий? Локху. Ола. Ткъа цундела ас бохург ду. И шен да, таханлерчу дийнахь, цуьнан сурт, цуьнан аматаш, цуьнан ойланца вицвина цхьаьна цхьаъ вац, амма и шадолу сурт цуьнан, и цуьнан лелар доцург, цуьнан са доцург ша дерг дийна латтош ву иза. Дела, Дала бакъдерг ду. Ша дийна латтош ву. Дела реза хуьлда, Эдик, хьуна. Дела реза хуьлда Хьулимат, и кӀант винчу, и кхиийначу хьуна а. Дела реза хуьлда оцу Эдикана, Эдуард олу цунах, Эдикана хьалха кхачо тосуш болуш болчу цуьнан хӀусамнанна а, цуьнан доьзалшна а. Шаьш нагахь санна хилахь кӀант, иштта ду-кх, кӀант велахь яхь йоцуш, аьлла-кх цо, аьллий Ӏарбис? КӀант велахь яхь йоцуш, хан йоцуш лойла. Оцу шечунна ма аьлла цо хьалха иза. Кавказ со хьан вара хиларх мел генахь, сан лекха йолу хила ца деза юккъера стаг вара со, хьан Ӏийначу хенахь. И цундела Эдик, оцу Ӏарбис болу безам, ша верг, ша долу хӀума безам оцу Эдикехь латта бу, иштта кӀентий, йоӀарий, кӀентий. Ас уггар хьалха сайчунна тӀера дуьйна дӀабаха варелаш. Нагахь санна шаьш хилалахь, иштта хир ду шу, цкъа делахь шен десий дисий тӀаккха къоман яхь-юьхь эхь бехк лардина-кх Эдик, Дела реза хуьлда. Валид, кеста Эдик хӀокху метте йолу студи кхайкхина, цунах, цуьнга дош олуьйтуш, иштта, и воза а вовзуьйтуш. Иза-м иштта республикехь вевзаш ву, Цунах лаьцна къамел деш передача йийр ю вай. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. И цуьнан и илли кхолладелира тхойшинна иштта, и волчу хьошалгӀа ваханчохь. Цо вай дешнаш иштта цхьа кховдийна, хьан дийшина иштта, дешнаш кховладелира цара. Шардакъа тӀехь соьца а тийна Ӏа буьйса, шийлачу хӀоно техкадо тхо. Догенахь цхьаьнга а пондаро кхойкху, амма тухий саса текхадо. Догенахь цхьаьнга пондаро кхойкху, амма тухий саса текхадо. Са хьийзаш Ӏуьллу, ойлане вуьллу, витахь пондар буьйсанна со. Синаллехь цхьана ши седа лела, жималло Ӏехош со цара ца го. Синаллехь цхьана ши седа лела, жималло Ӏехош со цара ца го. Пондар тӀех буьллу, дог карзах дуьллу, соьга кхин цуьнца къийса ца ло. Сан меттана кхин кӀант хӀозгӀокаш лела, чен йоьссий сайра бералла. Сан меттана кхин кӀант хӀозгӀокаш лела, чен йоьссий сайра бералла. Сан когий тача некъа дӀакхаьчна, теш хьайорта йолуш дуьне хилла. ХӀумма дац пондар, ма белха пондар, Ӏо дика йойла жималла. ХӀумма дац пондар, ма белха пондар, Ӏо дика йойла жималла. Декъала хилда жималла. Баркалла. Хаза илли ду чу. Дела дукха. Юха-юха, юха-юха ладогӀдан дош. Делахь кхин цхьа поэт. Иза Сатуев Хьусайн ву. Сатуев Хьусайн цхьа стела хаьшка санна, цхьа поэзи йолуш. Алу. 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 Цхьа и вогуш, цхьа сирла цӀергахь вогучарех поэт ву иза. Цхьа кӀур хилла дӀавогучарех вац. Иштта цуьнан кхолларалла а ю, иштта цуьнан дахар а ду. Цунах лаьцна пхеа, ялх, ворхӀ передачехь диццала хӀуманаш дара. Дала мукъ лахь, кхин а хан хир ю вай цунах лаьцна дош ала. Оцу Сатуев Хьусайнан илли, дешнаш тӀехь, стихотворенеш тӀехь даьхна иллеш а ду ахь, вайшимма тахана ала билгалдинарг «Хаважи илли» ала дара. Ахь Хьусайнах лаьцна дош олийла лууш дара суна. Хьусайн Сатуев цкъа делахь, тхан вай ярташ ди, вай. Тхан ма бала, са. Вай бохург ду вай. Вай ярташ ас, Ӏалмар, вай ярташ юх-юххехь аьлча, Алда, Ӏонирт юх-юххехь аьлча, хӀетте а Кершка лош ду хуьлу, яц шуна? Яц, и цхьа хьун юкъо, цара оха ягуш йисина. Оццул тхойшиъ юххехь ву, тхойшиъ хӀетте а, ойхьана, Хьусейн шен, и олу-кх, хӀора шен тег дикалла ю олу бахьана ду-кх. ХӀара ахь дан дезий, хӀара хила дезий, хӀара иштта хилча дика дарий бохуш, цхьа хьуна тӀетуьйсуш долу хӀума дуй, и дика ца хуьлу-кх иза, ца хуьлу и тӀетуьйсуш долу. ТӀаккха стаг ша иштта дага а ваьлла деш долу хӀума дика ду чӀогӀа. Диканиг. А нагахь санна ца гӀуш дерг хаттар иза хаттар хи зе дац, ца хаьа аларх зе дац. Хьусейн, вайна ма хаьара, иштта овшта тӀекхача, кхиболу яздархой санна, тхуна сих-сиха йиш яра тхойшинний. Иза гена хилар, юххе хилар дац. Кхача везаш верг, гӀовшта тӀекхача лууш верг, мел генахь хилчи, юххехь волуш санна тӀекхочуш кхочур ву. Хьусейн, вайн дукха везар, шен-шен, хӀоранна шен-шен ду-кх церан шен амалш шен-шен ю. ТӀаккха дуьнен чохь, хӀокху дуьнен чохь цхьаьллиг схьа и кхоьллина, и Дела ша воцург, цул тӀаьхьа муьлхха пайхамар велахь, устаз велахь, гӀалат йоцуш хир вац цхьа а цхьа. Хьусейнехь долу диканаш хӀун ду? Бакъдерг дӀаалар, цӀенниг дийцар, и стагана там хир бара аьлла де хьуна, хазниг дийцина де хьуна, харц ца лер. ТӀаккха иза уггар стеган дика агӀо ю. ТӀаккха дешнаш вай аша деш, тоьшачара, ладоьгӀучарна хууш ду, дешнаш язду, хаза дика дешнаш язду, Ӏаламат чӀогӀа. Иштта Хьусейн хаза нехан санна де хьуна, къоман воккха поэт ву. Поэт ву-кх, къоман хьекъал, къоманан дог цхьанхьа Ӏуьллуш делахь, къоманан бага а езий? Еза. Езий? Дера еза. Махкана. Корта а беза махкана. Халкъан корта а беза, дегӀ деза къоман, даймохк беза бу иза. Цуьнан бага а еза, цуьнан юьхь еза, яхь еза. Иштта. Муьлххачу яздархочо аьлчи, кхечо аьлчи, и цу тӀехь гӀалат стаг вер вацара аьлла хета суна. Ас и эр дацара, нагахь санна и ала хьакъ дацахьара цунна, и Сулейманов Ахьмада, кхечунна, хӀунда аьлча ахь, хьажал, Хьамзат, воцуш верг, хин воцург ахь, цӀарна со хаставехьа аьлла, сан леритахь, и олуш нах карабо вайна. Шех лаьцна дош ала хьовш карабо. Со бинан да, соьх лаьцна ала. Ала, аьлча цунна аьлла-кх цо, цунна аьлла-кх цо, дела. ХӀа, цунна аьлла. ТӀаккха цундела ас боху хӀунда аьлча, и воцуш верг, дашна таман, цунна диканна ас элира хьох лаьцна аьлла, цхьана хӀуманна сатуьйсуш стаг и хьахийча, оцу воцуш волчун воцуш ву-кх, цунах лаьцна, и нагахь санна хьакъ дацахь дуьйцуш верг. Вуй? Иза тидаме эца деза муьлххачо а. Леррина а теана, сох лаций дош алахь олуш волчуьнга ахь эхь гайтахьа хьо, ала деза. Иза оцарах вац, бац ас иза вайшимма тахана кху чохь цӀераш йохуш болу нах. Бац? Делахь бац. Иза къоман дика векал ву-кх Сатуй Хьусейн. Диканца а ваха волу дан, доьналла, маршалла лолда цунна. Амин. И ГӀургӀеза илли дара моьтту суна вайшинна билгалдаьккхина дарий цигахь. Хаважи илли ду хьуна, ГӀургӀеза илли эр ду хьуна. Хаважи илли дара. Хаважи илли дара цо, хьа. Хаважи илли дара, ГӀургӀеза цуьнан цо язйина илли ду. ХӀа. Хьуна иза эр ду. Делахь хӀара эр ду вайшимма. Хаважи эр ду вайшимма. Дог майра хьайлеча, доса хьастигларо. МостагӀа я къонахий леттачу аренга. Тешам боцуш ю сан чевнаш, хӀосташ дара хьо дахьийта. Тешам боцуш ю сан чевнаш, хӀосташ дара хьо дахьийта. Буьрсачу кхутӀамехь виъ ваша вара со. Ӏожаллин теш хӀуьттуш тхан векал хила хьо. Баьхой кхалхар хьуна дойзу, тхан тӀаьххьара тӀом дӀабийцу. Баьхой кхалхар хьуна дойзу, тхан тӀаьххьара тӀом дӀабийцу. Кхаа юьртахь майдана. Ам тӀера шайн кӀентий дозалла деш хьахийча. Сох сан дега кадам бела, йохкай ваха йиш йолу. Тхох тхан дега кадам бела, йохкай ваха йиш йолу. КетӀарчу тӀулга тӀехь гӀийла бӀаьрг белха беш. КӀенташка сатуьйсуш Ӏаш йолчу сан ненан дог йоцарца алалача, ахь кӀант эрна ца техкийна. Дог йоцарца алалача, ахь кӀант эрна ца техкийна. ДӀаала хьайлеча яхь йолчу кӀенташка. Наноша вай хӀунда дуьнен чу дохуш ду? Мехкан дуьхьа цӀарах дага наноша вай дина ала. Мехкан дуьхьа цӀарах дага наноша вай дина ала. Дай-мехкан лаьмнашка, хазачу хьаннашка, ширачу бӀаьнашка, чехкачу органе. Салам маршалла лахьлеча, хӀаваъ жира деана ала. Салам маршалла лахьлеча, хӀаваъ жира деана ала. Салам маршалла лахьлеча, хӀаваъ жира